Qanittukkunni pisarnertunaasiit timersornermik unammisaqattaarnerit sumiiffinni assigiinngitsuni ingerlanneqaqattaarput, tamassa timersornernik imaqartussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aappariit tamarmik assigiinngitsunik timersuummik aallutaqartut tamarmillu qanittumi kuultinik pingasunik pissarsisimasut unnuk manna tamassami pulaartoraakka. Arnannguaq Ulutarlu tamassa. Qujan. Arnannguaq, illit siullermik illit una timersuut suna aallukkit? Nerrivimmiarsaararneq timersuut aallutaraara. 99-iminngaanniit GM-ertaleramali suli ingerlappara. Qulutaq illimmi? Uanga sangusaarneq aalluppara, alpini. Alpini. Tallimanillu ukioqarlunga sisooqqaarpunga siullermik. Taamanili aalluppara. Tassa ilissi aappariugusi veteranitullu taaneqapajaarsinnaallusi timersornerup iluanni. Qanittumi tassa nalunngilara unammisaqattaaqqammertusi, Arnannguaq illit una sumiikkavit? Uagut Ilulissani GM-erpugut. Qanoq ippa? Nuanneqaaq. Aatsaat GM-ertaleramali uanga Ilulissani aatsaat GM-eratta. Soorunalimi allaalaarpoq. Kisianni nuanneqaaq. Tassa sumiiffiit assigiinngitsut tikittarnikuuatit? Suu. Suu. Kisianni aatsaat Ilulissaniilluta. Aap. Qulutaq illimmi, nalunngilara maaniittusi Sisimiuni. Qanoq ippa taama? Nuanneqaaq, silami eqquilluarnerput aamma malunnarpoq, ajunngitsumillu ingerlanneqarluni. Suu, nuanneqaaq. Taamatut unammisaqattaartarluni qanoq misiginartarpa, suunuku misigisassat pigineqalertartut, Arnannguaq? Ataatsimooqatigiinneq, holditut angalaneq, imminut ataqqeqatigiinneq, nuannersorujussuusarput angalaqatigiilluni holditut qanikkaanni. Uagullu holditsinni 98-imi qanittorujussuuvugut immitsinnut. Nuannertartorujussuuvoq angalagaangatta. Tassa meeqqaniit immaqa utoqqasaanut tamarmik taakku peqataasarput. Suu. Taava ataasiakkaarlusi taavalu immaqa holdeqatigiillusi unammeqatigiittarpusi. Suu, unammissutsit assigiinngitsuupput, ataasiakkaarluta unammisarpugut, taavalu iligiiaarnermi soorlu uagut arnatuupilerutta arnat marluk iligiillutik, angutiguni angutit marluk. Taama mixertoqartarpoq arnat angullu iligiillutik. Holdikkaarlunilu. Qulutaq illimmi, Arnannguaq taamatut oqaasii arlaannik taperserusuppigit? Uagut aamma taamaappoq meeqqaniit utoqqasaanut. Taava kisianni aldersgruppeqartarpoq ukiumi ukiumut nikeralaannguartarput. Soorunami aamma imminut unammisarput, kisianni aamma holditut angalasarpugut unammiartorluta, aamma pissarsiaqarnartaqaaq. Tassa ukiut tamaasa nikerartarput sumiittarnisi. Joo. Qanormi illit misigisaqartarpit taamatut unammigaangavit? Tamatigut pissarsiaqarnartarpoq, ilikkagaqarnartarpoq, kammalaatit nutaat, inuit nutaat. Allamut nikilaarluni aamma nuannertaqaaq. Qanoq taava sungiusartartigaasi, ukioq kaajallallugu sungiusartarsimassaasi ilaa? Suu, kisianni aasakkut soorlu timersortarfiit matoqqanerani uninngasarpugut. Taava kisianni ammaqqinneraninngaanniit tassa timersornerput aallarteqqittarpoq, aasakkut piumagutta qaqqaliartarpugut. Taava kisianni takorpiassaartarpugut trænileraangatta. Aappi. Tassa aasakkut, qanoq, bordtennissinngikkaluarlusi allatigut taanna timersornersi aalluttarparsi. Kisianni aasakkut unammiakkajuttaratta aamma taakkununnga sungiusarnigut ingerlatiinnartarpagut unammiartussaagaangatta, soorlu arpannermik imaluunniit hallimi timigissartarfimmi trænernermik. Taava kisianni uninnganerusarpugut uku aasakkut. Aasakkut ilissi Qulutaq sulerisarpisi sisorarsinnaagunannginnassi? Cykelerneq aalluttarpara uanga taavalu qaqqanukarnerit. Timersortarpunga aasaagaluaraangat. Aavarnerit sima tamakkununnga aamma ilaagami. Aasakkut aamma suliassaqartaqaanga cykelernerit tamakku. Tassa tassa aalaannaavittarpusi. Qanorsuaq suu. Suu. Qanormi aappariinnissinnut iluaqutaasarpa taamatut unammisartuulluni, Arnannguaq? Soorunalimi immaqa ila timersortangaaratta takukulalerlutalu qatsutilaartarpugut. Taava Tassami timersorniaruusaaginnaavittarpugut, soorunalimi timersoqatigiittarpugut aamma soorlu aasakkut qaqqaliarnerni ernerpulluunniit ilagalugu qaqqaliartarpugut. Kisianni imatut ajorneq ajorpoq tassami. Paarlaaqatigiinnerusarpugut soorlu trænereeruma, angerlaruma, træneriassaaq. Taamatut. Sungiusimapajaarparsi immissinnut takorpiassanasi annerusumik. Suu. Tassa ukiukkut ingammik. Taamatummi unammisaqattaartarnersi piffissaq assigiittarpa taamatut unammisarnersi imaluunniit ukiumut arlaleriartarpisi imaluunniit ukiumut ataasiaq piffissaq taannaqqissaaq iluaniittarpa? GM-imi nalaat ullut assigiipajaartarput. Taava uanga kisianni saniatigut aamma unammiarnerit una uninnganerani unammiartarpunga. Kisianni poorskip nalaani taakku ataatsimoorpajaartarput ullut nikingalaaginnartarlutik ilaannikkut. Qanormi iliortarpisi tassa eqqaavat erneqartusi? Qanoq aaqqittarpisigit tamakku ulapinnissi nalaani? Ima siornatigut ilagiuaannarnikuuara GM-eraangatta ernera. Taava kisianni ukioq manna ilaginngilara. Ataataata maaneeqatigivaa kisianni aanaavata aamma paarisarpaa unamminerani. Tassa ilaquttassi tapersersorluartorujussuuaasi. Suu. Taamatummi meeraqarluni unammisartuulluni arlaatigut immikkut pilersaarusiornartarpa Qulutarp? Ilaanni unamminartarpoq ataatsikkuussagaangatta soorlu pisassaqaqatigiilluta ataatsikkut. Kisianni soorunami ilaanni unitsikkallalaartariaqartarpara soorlu uanga sungiusariarnissara ulloq taannaqqissaaq una pisassaqaraangat. Imaluunniit aanaakkuata ilagilaarlugu. Soorunami unammillernartarpoq ilaanni aalajangersimasumik soorlu ukiut aallartikkaangat takorpiassaaraangatta ilaannilu ernerput. Imatut paariteqattaanngikkaluarlugu kisianni paarlakaajaatileраанgatsigu ilaanni ilaqutariittut angerlarsimaqatigiikkusunnarsinnaasaraluarpoq ilaanni. Kisianni ilaanni timersorneq nuannaralugu aallutaralugu pinngitsuugassaannga. Tassa taakku ilaqutariinneq taavalu unammisartuuneq taakku ilissinnut akornutissaqanngillat tamarmik akulerisinniarnerit. Ernerta aamma ernitta sungiusimagunaramiuk peroriartornermini taamaakkami imatut maluginiarneq tassami. Ippigisaqanngilaq. Ippigisaqanngilaq. Sungiusimaannarpaa anaana ataatalu unammisaqattaartut. Suu. Suu. Immaqa siunissami alpiinertartuullunilu bordtennisertartunngussaaq. Ila qanoq kaammattortigissamaarpisiuk timersornerup tungaatigut? Imatut pinngitsaalinngilarput, suli iluamik aallartinngilaq. Sisoraateqarnikuugaluarpoq kisianni sisoraarusunnginnami. Qassinik immaqa ukioqarpa? Tallimaleeqqammerpoq. Taava snowboardertarpoq massakkut. Taava kisianni aamma bordtennisseraangama ilagikkulasaraminga aamma soorlu tunutsinni malinnaarujoortarpoq. Tassa nammineq aallartikkusuleruni aallartikkumaarpoq. Pinngitsaalinngilarput. Quluta illimmi allippat alpiinertartuutikkusussinnaaviuk? Soorunami tapersersorusunnarpoq aamma ingerlatitseqqeerusunnarpoq timersornerup iluani. Kisianni soorunami nammineq aalajangertarparput sorusunnerunerluta. Takutikkumaarpaat sorusunnerunersoq. Kisianni periarfissereernikuuarput marlunnik. Bordtennissilu sisorarnerlu. Nammineq patseqareerami sisoraateqareernikuugaluarluni kisianni naagilernikuugamigit. Kisianni piffissaq takutikkumaarpaat sorusunnerunersoq. Ilimanaq arlaannik timersuummik aamma allutaralerumaartoq. Suu. Timersortorujussuuvusi ilissi piffissaq annertoorujussuaq timersornermut atortarparsi. Sapinngitsuugussiuk timersorneq inuuniutitut aallutissagaluarpisiuk eqqarsaatiginikuuisiuk? Naluara taannarpiaq eqqarsaatiginikuunngilara kisianni timersuunnavissalluni aamma tassami inuuneq allanngortilaartarnissaa aamma pisariaqartarami soorlu uanga ajorinngilara suliffeqarlungalu timersoruma. Tassa inuuniutissatut taanna takorloorsinnaanngilaq. Suu, nuannarisassatut aallutarivara. Quluta illimmi? Aamma uanga inuuniutigissagaanni Kalaallit Nunaanni najugaqartussaannginnami Norgemi Østrigikkunni najugaqartariaqarami inuuniutigissagaanni. Taava imminut ungasittorujussuanngussagatta inuuniutigilissagutsigit. Soorunami aamma nuannaralugu aallutaraara. Aamma taamatut takorluugorpallaanngilara inuuniutiginissaa. Qanormi soorlu aappariugusi, arlaannik immissinnut tapersersoqatigiilluartarpisi soorlu arlarsi immaqa ulloq arlaqarpat timersorsimanani immaqa nuannaanngikujullugu aappaa oqartarpaa timersoriarniarit imaluunniit qanoq pisarpisi? Tassa immitsinnut kaammattulaartarpugut soorlu malugigutsigu sivitsortut timersorsimanani soorlu haaliliaqqulaarluguluunniit arlaannut timersoqqulaarlugu aasakkuuna soorlu sukkili ingerlattaramiuk sukkileqqullugu. Immitsinnut taamatut eqqaasilaartarpugut uninngalaalersimagaangatta. Quluta illimmi arlaannik tapersiutissavarpit? Tassa assigiinnarpaat timersunngippallaaleraangatta soorunami pinnarsarput soorunami. Timersunngippallaareerluni timersoriarnikuulluni soorlu sunarujussuaq kalassimallugu. Taamatut misiginartarpoq. Tassa qanittumi tusagassiuutinneqartartorujussuuvusi Sisimiormiunngooq pisassaanngivipput tassa alpinimi kuultinnattut, bordtennisimilu aamma kuultinnattut. Taamatut Sisimiut taamatut kusanartumik takutitsivigaarsi ilinnut tamanna qanoq misiginarpa? Soorunalimi tulluusimaarnak tassami takussutissariinnarpaa maani Sisimiuni timersorneq qanoq ingerlanneqartiginersoq, pimoorunneqartiginersorlu. Soorunalimi tapersersorteqarluta aatsaat tamakkua angusinnaasarpagut. Taavalu periarfissaqarluta sungiusarfissatsinnik. Tamakku iluartorujussuusarput. Tamaani timersortarluni. Nalunngilara qanittumi aamma aallartussaasutit, tassa aamma unammigialereerpit imaluunniit? Suu, Nuummukartussaavugut Arctic Openimut. Tassani Savalimmiormiut Islandermiut peqataasarput ilaannikkullu Danmarkiminngaanniit. Taava Kalaallit Nunaanniittussaagatta massakkut amerlalaartussaavugut inuusuttuaqqanillu ilaqarluta. Siorna Savalimmiuniippugut taanna unammissut. Suu. Tassa unammisartuulluni angalanartorujussuusimassaaq aamma. Suu. Suu. Naggataatungaatigut arlaannik eqqaasassaqarpisi? Kisianni timersornerup tungaatigut naapinnikuuvugut. Tassami taama oqarluaannaraanni immaqa maaniunngikkaluaq Sisimiuni Alaskami naapinnikuuvugut. Imminut uanga oqaluuteqqaarpara Alaskami. Takoqqaarpiuk bordtennissertoq imaluunniit? Arctic Winter Gamesertoqarnerata nalaani. Taamatut naapeqatigeqqaarpugut kisianni imatut oqaloqatigiinnarpugut taava kingorna aatsaat taamatut naapikkiartorusaarnerput ingerlavoq. Timersornerup iluatigut naapinnikuuvugut. Tassa timersortartuugassi aamma aappariilerpusi aamma timersornerup iluatigut. Suu. Suu. Torrak. Qulutaq Arnannguarlu qujanaq aappariillusi unammisartuunersilu oqaluttuutilaarsinnaagatsigu tamassami Arnannguaq illit aamma unammigiarluarnissannik kissaappakkit. Qujan. Qujan. Nunatsinniit pisimasunit nunanut allanut, tassa kalaallit arnartai assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartut Puerto Ricomeeqqammerput, taakkulu ilaat maanga Sisimiunut utersimalersut. Linda Arnarlu pulaartoraakka tamassa. Qujan. Qanoq ippa tassa tusagassiutikkut malinnaaffigalusi nuannersorujussuuvusi ajorsarlusilu ajugaasarlusilu pissanganartumillu unammisarluni. Qanoq ippa ilissinnut taamatut nunanut allanut unammilluni, Linda illit? Nuannersorujussuuvoq aamma pissarsiaqarnartorujussuuvoq. Misilittagatigullu aamma katersinarluni. Arsariaasiat uagut maani soorlu GM-eraangatta unammisariaatsiniik allaanerupput. Imatut teknikkigissorsuunngikkaluarlutik sukkasoorujussuupput taavalu piumassuseqartorujussuullutik. Normu fireanngorpusi. Qanoq ippa taamatut ajugaallusi paasigassi? Una forkvalifikationiuvoq VM-imut. Taava anguniutivissaagut aatsaat maajimi Cubami. Forkvalifikationiuvoq Panamerikanskimut. Panamerikanskernissatsinnut anguppugut maajimi Pinsikkunni pisussamut. Soorunalimi fireanngornerput tassami nammineq uanga isumaga tussagukku uggornalaarpoq, ingammik aamma meeqqartorparput holdeqatigiilluta målimi ataasiinnarmik finalernissatsinnut amigaateqalaaginnarluta. Tre-nngorniunnitsinni ajorsariataarnerput. Akisunaalaarpagut taakku unamminerit siulliit naligiinnikuunerput USA-mut Mexicomullu. Tassani unammeqatigiinnermi misilittagaqarnigut amigaateqarnerisigut naligiiffiusorujussuanngorami. Kisianni unammineq tamaat isigalugu ila ajugaasarlusilu ajorsartarlusilu taakku unammissasi aamma tamaviaartilaavissorsimassavasi? Tassa taakku unamminerit siulliit naligiiffiupput kinguarsimasaraluarluta angummattarluta aammalu siuartaraluarluta kinguartarluta. Pissanganartorujussuarmik unamminerit ingerlapput. Taavalu ajugaaqqaaqqaaratta soorlu pissartanngortutut misigivugut, Puerto Ricomuulluta minutsit naasut naligiikkatta. Taava tassani 3 meterertussanngortut Lykke tikitseriataarami siggarluanngitsulluunniit. Taava aamma 3 metereqqittussanngorluni minutsillu naallutik. Taava Mia tassani måleriartussanngorami aalajangiisorujussuusussaallunilu taanna. Qujanartumik målerami. Tamatta silaarutaasakkunarpoq. Pissanganarsimassaaq. Tassa ajugaaqqaarnerput tassa taanna. Nuann. Tassa kiattumiittusi nalunngilara taanna qanoq aamma malunniutaava, Arnaq? Siullermik tassa tikeqqaaratta trænerpugut ila ullaakkut trænertariarluta unnukkut aamma træneqqittarluta. Silami imaluunniit. Naa. Silamilu hallillu iluani. Ulloq siulleq soorunalimi kiassiorpugut assut 38 grader missaani. Taavalu halligisarput ajunnginnerpaajunngikkaluarluni. Qanoq. 28-nik kiappoq. Suu. Ulloq taanna siulleq træneratta. Silamilu sungiusaqqaaratta qummukajaajullunilu sungiusarfipput. Silaannaalu oqimaaginarluni. Silaarutigajangilasimi. Suu, taamaanngilaq kisianni pikkunartorujussuarmik trænerpaatigut ulloq siulleq. Kisianni pikkunakutsooriarluni naammassigatta timitsigut malugivarput sooq taamatut sungiusaqqaarneqarluta. Angalanikooqigatta aamma katillugu 27 tiimit missaa inissatsinnut apuunnissatsinnut. Rejsetideerigatsigu taava aqaguani soorunalimi oqimaakujulluta pigatta. Qasujaakujunnerulaarlusilu. Suu. Pisimassaasi. Missugut assut oqimaallutik. Taava taanna fysisk træneritta timerput piareersarniassammat taamatut sungiusarpaatigut. Qummukajaakkut arpatsipiloorluta. Tassa aatsaannguaq eqqaavarsi angusarissaarsimasinnaagaluarlusi suli ajunnginnerusumik uggualaarlusilu. Atagu tusalaariartigu sungiusaasup ikiortaa qanormita oqaasissaarpa? Naammassimaarpara taanna angusarput, angunnerput kisiannilu aamma nuannarutigalugu unammisaqattaarnerup peqataasimalluta taava pissarsiaqangaatsiaratta atorsinnaasatsinnik Copamut ukua ilimanarluinnarami holdit naapitagut aammalu naligiiffissuugut unammeqqinnissaat. Taamaattumik maannakkut atortussatsinnik pivugut piareersimaffiginerullugillu unammeqqinnissaanut Copamut. Tassa aatsaannguaq Johannes Crutzip oqaatigaa taanna angusarsi nammineq naammagisimaaralugu. Sungiusaasorsi soormitaava peqataasimasinnaanngitsoq? Aallanngilaa taava kalerrinneqarpugut, landstrænererput ajoraluartumik peqataasinnaanani nalunaaruteqarsimasoq. Danmarkimi liigami sungiusaasuugami taava pokalturneringi pingaaruteqartunut unamminissaat ullunut taakkununnga inissinneqarsimammat taamaalilluni peqataanngitsoorpoq. Kisianni aamma qujanartumik Johannes Crutzip sungiusaasup ikiortaa misilittagaqarlunilu pikkorissuugami. Imatut suu. Oqaasivallaanngilarsi. Suu. Soorunalimi pitsaassagaluarpoq tamarmiullutik. Kisianni kusanartorujussuarmik naammassivaa Crutzip. Qanormi ippa uku nunani allamiut aamma allatut unammigiaaseqarsimassapput, allatut isiginnaartut pissuseqarsimassapput, allatut kultureqapajaarsimassapput. Qanoq ippa taamatut nunani allani unammigiarluni, Arnaq? Puerto Ricomi taakkua siulliit kampit ingerlanneqartut. Ineqaratta olympisk stadiusannguaq qanoq nassuiassavarput. Matoqqasumi. Illoqarfimmilu ungasilluni halvanden times kørseliulluni. Taava iserniarani portikkut iseqqaartaramik. Taava imatut isiginnaariartorujussuaq, qanoq? Isiginnaartoqarujussuanngilaq. Suu. Ikittuinnaat isiginnaariarput. Kisianni soorunalimi stemningi aamma allarujussuuvoq taakani unamminermi nalaani. Kisianni nuanneqaaq. Puerto Ricokormiut unammileraangata malunnartarpoq hjemmebanertut. Kisianni imatut inuttorujussuanngilaq. Aalajangersimasuunerupput. Isiginnaariartartut taavalu unammeqataasut. Qanormi ilissinnut aamma arlaatigut nukkassaassaataasimassaaq taamatut maani nunatsinniinnaq unamminani aamma allat unammillugit? Qanoq iluaqutaatigaa ilissinnut? Holditullu. Iluaqutaasorujussuuvoq, imatut eqqarsaatigigaanni soorlu inspirerernartorujussuuvoq qanoq pingaaruteqartiginersoq aamma tunniutiinnannginnissaq taavalu dommerit siggarnissaat tikillugu sukataartarnissaq. Uagut kalaallit una ajornartorsiutitut taassanerpa kisianni sanngiiffigilaarparput soorlu akeqqagut annerpata uagut nalliginnipajaartarpugut taavalu utaqqilluta. Kisianni akeqqatta taama pinnguarneq ajorpaatigut nalagaluaruttaluunniit tassa arsaq ingerlasarpoq taamatullu målerfigitipallassinnaalluta. Taanna malunnartorujussuuvoq pikkoriffiginerusinnaagipput aamma. Una professionaliugami. Misilittakkatigut tigoraaviusorujussuuvoq qujanartumillu aamma Panamerikanskimut toqqaannarnata taamatut forkvalimut ilaaqqaalaaratta aamma soorunalimi taakku iluaqutaassajunnarsipput. Cubami unammisaqattaalernissaq. Taavalu arsariaasaanut pulakannerpugut qanoq arsariaaseqarnersut. Ilaa maani Kalaallit Nunaanni allaanerujussuugami håndbold taava tappavani qanoq sukkanerullutillu arsartariaasiat allaanerulluni. Taamatut qamaasaqarfiginerulaalerparput qanoq arsariaaseqarnersut. Tassa allatut oqaatigalugu iluaqutigaarsi. Suu. Ilissi. Holditummi qanoq aamma taamatut arlaatigut qanilleriarpisi imaluunniit assigisaannik? Ilaanni soorlu eqqarsaatigissagaanni una angalanerput ulluni 20-ni sivisussuseqarpoq. Sivisullunilu aamma kisianni pisariaqarpoq. Imatut samlingeqattaarnikuunngilagut siornatigut, ikittuararsuupput arsaqatigiinnikuunigut. Taamaammat iluaqutaasorujussuuvoq taamatut angalaqatigiinnerput. Immitsinnut nassaaralutalu sungiusaqatigiillutalu. Taavalu isumaqatigiissutit assigiinngitsut inissitsiterlugit. Ullaarnganiit sungiusartarpugut ullut tamaasa planeqartarpoq. Ullaakkut ullaakkorsioriarluta, sungiusariarluta, nukkissariarluta arpallutaluunniit. Taava ulloqeqqasioriarluta, ualikkut qasuersaariarluta aamma halvtræninginngikkutta unnukkut unammisarpugut. Taava aamma testini assigiinngitsunik soorunalimi ingerlatsivugut, misiligarneqarpugut sumi inissisimanerluta, konditionimik qisuariarsinnaanerat assigiinngitsut taakku. Torrak. Tassa nalunngilara tikeqqammerpusi kisianni aamma tassa qanittukkunni GM-eriartussaavusi Nuummut taavalu taassuma kingorna Cubamukartussaallutik taakku toqqagaanikut. Massakkumut qanoq piareersalereerpisi soorlu Cubami ajugaagussi VM-imut Danmarkimi pisussamut annguttussaavusi? Eqqarsaatikkut arlaannik pilersaarusiulereerpisi? Piareersakannilereerpisi? Saniatigut tassa trænerneq aalluttuarnissaa piumasaqaatigineqarnikuuvoq. Landstræner aatsaammi træneritsinninngaanniit. Taava saniatigullu håndboldi tassa aalluterujuussavagut. Piumasaqaatit ukua tulluartorujussuupput timikkut nukittunissaq taamatut unammisaqattaarnissami. Taakkua pinngitsoorneqarsinnaanngillat aamma kaammattuerusoqaagut ikiuukkusoqaagut aamma. Nalunngilara suli immaqa annerusumik eqqartugassaqarsinnaagaluartoq kisianni piffissaq naaliivikkami. Naggataatigut arlarsi arlaannik eqqaasassavarpara. Ullut sivisugaluartut immitsinnut taamatut aallaqqaataaniit naanissaat tikillugu tapersersoqatigiinnitsinnut. Sungiusaasunullu soorunalimi ikiuuttunut. Taavalu nunatsinni tapersersuillutik tutsaqartartut, arlaatigut tapersersuisartut aamma isumalerujussuupput. Taakkua qujaffigerusuppagut. Torrak, tassa unammigialiivippusi, unammilluarsinnissassinnik kissaappassi. Taavalu taassuma kingorna Copamut imaassinnaasorlu Danmarkimut VM-ertoqarnissaanut ilaassagussi aamma ingerlalluakutsoorniarisi. Qujanarlu tamassi pulaalaarsinnaagassi. Taakkuuppullu tamassami timersornilerinitsinni aallakaatitsisinnaasagut, ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinnissarsi takussaagut.